Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis. Wa idz, engngerangngi e Muhammad. Engngerangngi e Muhammad, qulna lil malaikati isjudu li Adama. Engngerangngi e Muhammad, kipodana malaika'e, kipodana malaika'e makkeda, "Usjudu li Adama." Pada sujuko mennang ri Adam. Usjudu li Adama, pada sujuko mennang ri Adam. Fasajadu illa iblis. Fasajadu illa iblis. Napada suju'na ritu, napada suju'na ritu malaika'e, illa iblis, sangadinna iblis. Ya, sangadinna iblis. Aba wastakbara, mappoteyai, mappoteyai, wastakbara, napakkua atakabburukenna, wa kana minal kafirin, nancajina kafere, nancajina kafere. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannah. Kiakkedana ri Puang Allah Ta'ala, "E Adam." Kiakkedana ri Puang Allah Ta'ala, "E Adam, uskun anta wa zaujukal jannah." Onrono, onrono iko, iko ya dua, enrengnge bainemu, onrono iko dua sibawa bainemu ri suruga. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma. Mupada manre pole ri suruga, anre mappewesso. Anre mappewesso situru mupeloe. Ya, haitsu syi'tuma, anre mappewesso situru mupeloe. Wala taqraba hazihi syajarata. Wala taqraba hazihi syajarata, na aja lalo muaddepperiwi iye aju-kajungnge. Aja lalo muaddepperiwi iye aju-kajungnge. Fatakuna minaz zalimin, nassabaki muengka sesa tau maggau bawang. Nassabaki muengka saisa tau maggau bawang. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah, jadi dua ayat ini ya memberikan peringatan, memberikan keterangan kepada kita semua, makkedai ri wettunna na ada pengakuan dari malaikat makkada, "Iya, makurangi di paddissengetta, makurang irisseng dibandingkan Nabi Adam waktu itu." Ya. Gangkanna isuroni malaika'e suju. Ya. Isuro malaika'e suju sibawa ayaro iblis. Ya, isuro malaika'e. Menurut beberapa keterangan bahwa iyaro wettu ero, ada memang makhluk, engka metto makhluk ero pura pancaji, ya, sebangsa malaikat, ya, melo pada malaika'e. Ya, melo pada malaika'e. Ternyata, iyanaro de namelo suju. Ya, suju manengngi malaika'e, tapi iyaro iblis de namelo suju. Ya. Magi na de namelo suju? Makkeda iblis, "Ana khairun." Iya lebbi makanjaka. Ya, lebbi makanjaka iya. Na iyaro Adam, lebbi makanjaka. Magai, "Khalaqtani min nar." Iyaro iya ipancajika pole okko apie. Ya. Ipancajika pole okko apie. Iyaro Adam silalona ipancaji pole okko tanae, min tin, pole okko tanae. Iya makkeda Iblis, iya lebbi makanja kanero. Lebbi matanrei angke'ku, lebbi matanrei nilaiku, lebbi matanrei, ya, ganna sennaro, ya, lebbi matanrei, lebbi malebbi menurut alena. Ya, lebbi menurut alena. Nasaba Puang Allah Ta'ala suroi, Puang Allah Ta'ala suroi sehingga macai Puang Allah Ta'ala. Ya, iyaro Iblis, iyaro Iblis tania Puang Allah Ta'ala naita. Tapi iyaro napancaji Puang Allah Ta'ala naita. Ya, de naita makkeda Puang Allah Ta'ala suroki. Iya Puang Allah Ta'ala suroki, musti tunruki. Mo apa pun yang terjadi. Nah, ini pembelajaran bagi kita semua ini, pembelajaran ya. Ya, pada itu sempajangi. Kami ga makkeda na sempajang, tolero sempajangi naita. Weh, marejji sempajangi, marejji narekko to mappuasa. Malupuki narekko to mappuasa. Iya narekko sekke, weh, narekko to mabbere kurangi waramparatta. Waramparangnge naita, puasae naita, rejjina sempajangi naita. Tania Puang Allah Ta'ala naita. Tania makkeda Puang Allah Ta'ala suroki. Itu ko Puang Allah Ta'ala suroki, apa pun yang terjadi. Tidak mungkin nasuroki Puang Allah Ta'ala narekko marejjingi. Tidak mungkin nasuroki Puang Allah Ta'ala narekko de nulle pegaui, tidak mungkin. Magi nasaba Puang Allah Ta'ala pancajiki. Ya, iyanatu mega to okko makkekkuewe massakka. Mega to massakka. Iyaro massakka aga asenna? Kafiri asenna. Ya, iyanaro massakka kafiri asenna. Sama ini. Iyaro Iblis, ya, iyaro Iblis nangga alena lebbi makanja. Lebbi makanja ka naseng iya iro Adam ro. Sehingga de namelo sujud. Ya, sehingga de namelo sujud. Sementara malaikat sujud. Ya, sementara malaikat. Oleh karena itulah, iyanatu ada beberapa keterangan bahwa narekko massempajangi idi anappona Adam, sujuki anappona Adangnge, terri Iblis. Ya, terri Iblis. Makkeda iya riolo isuroka sujud, de usujud. Yapo Adangnge sujui. Na iyaro narekko sujud tauwe, calon surga. Itu narekko meloki tama suruga, pamega sujudta naseng Nabitta. Engka ero sahaba tuli makkutana ko Nabitta, makkeda suro Puang Allah Ta'ala, meloka sibawaki tama suruga. Meloka matu ko suruga sibawaki. Makkeda Nabitta, pamegai sujudmu. Ya, pamegai sujudmu. Bettuanna pakanjaki sempajammu. Ini salah satu bukti ini bahwa nilorangi Nabitta ipamegai sujudta. Iyanatu namega rupanna sujud. Engka sujud pada ko massempajangi, engka sujud sahwi, engka sujud tilawah, engka sujud sukkuru. Ya, engka sujud sukkuru. Iko sukkuru. Nalengi Puang Allah Ta'ala pappenyameng sukkuru. Sujudki masija sebagai tanda kesyukuran. Ya, ada namanya sujud sahwi di dalam salat, ada juga namanya sujud tilawah. Mega rupanna isengnge sujud. Ya. Jamaah dimuliakan Allah, jadi ini pembelajaran bagi kita semua ini. Makkedai, ya, narekko Puang Allah Ta'ala suroki, aja tamega maraja kutana. Ya, narekko Puang Allah Ta'ala suroki, aja namega alasan. Tidak mungkin Puang Allah Ta'ala suroki narekko de namakanja, pasti makanja. Ya, sama dengan salat ini. Tidak mungkin Puang Allah Ta'ala suroki massempajang narekko de nulle pegaui. Sama dengan puasa. Tidak mungkin nasuroki Puang Allah Ta'ala mappuasa narekko de nulle tauwe. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Selalu kita baca setiap sudah salat maghrib, sudah salat subuh. Selanjutnya, ayat selanjutnya ini bahwa setelah itu, setelah peristiwa suruh sujud malaikat e, gangkanna pada sujud. Selanjutnya, isuroni Nabi Adam dengan istrinya, ya, untuk okko suruga. Ipanyameng-nyameng. Ya, silakan makan di dalam surga itu semaumu. Silakan makan. Silakan manyameng-nyameng. Kecuali, ada kecualinya. Engka siddi aju-kajung aja maddepperi. Aja maddeppe koro. Ya, aja maddeppe. Jangankan untuk dimakan buahnya, maddeppe lagi nacau Puang Allah Ta'ala. Aja maddeppe. Ya, sama di dunia ini. Okko tu lino ini, engka tu aga-aga ko lino ini, natea Puang Allah Ta'ala addepperi. Nateangngi. Aja maddeppe. Magi narekko maddeppeki bahaya. Aga contohna? Ya, wala taqrabuz zina. Makkeda Puang Allah, aja lalo maddeperiwi appangaddingengnge. Magai? Bahaya. Uppanna-panna maddeppe ko appangaddingengnge bahaya. Makkasolangi. Ya, makkasolangi. Sama dengan ini. Aja lalo maddeppe ko aju-kajungngero. Uppanna-panna maddeppe ko bahaya. Nah, ini salah satu, apa namanya, sebagai contoh nabbereng Puang Allah Ta'ala, narekko engka gaga natteang Puang Allah Ta'ala maddeppe, aja lalo maddeppe. Ya, magai uppanna-panna maddeppeki engka akkasolangenna kuro. Tidak mungkin natteang Puang Allah Ta'ala narekko, ya, narekko makanja, pasti engka akkasolangenna kuro. Jamaah dimuliakan Allah, masih panjang cerita dari peristiwa Nabi Adam ini. Ya, masih panjang beberapa ayat setelahnya ini. Kita akan sambung, insyaallah. Mudah-mudahan nawerengngi Puang Allah Ta'ala lampe umuru, kita akan sambung nanti, insyaallah. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.